Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kalian, anak-anak? Masih dalam keadaan sehat, ya? Dan masih tetap semangat, ya, untuk belajar. Hari ini kita akan belajar tentang bhâsa ngoko bân bhâsa krama. Bhâsa ngoko rèya padâ bi' bhâsa enjâ' iyâ, otabâ bhâsa kasar, ya. Biyasana bhâsa ngoko rèya èkacator antara na'-kana' bhâreng na'-kana' otabâ kanca ka kanca, ya. Ara biyasana ngangghuy bhâsa ngoko. Nah, mon bhâsa krama rèya padâ bi' bhâsa alos otabâ bhâsa èngghi enten, èngghi bhunten, ya. Arowa maso' dâ' bhâsa krama. Dhâddhi, mon bhâsa krama rèya biyasana èangghuy antara na'-kana' otabâ sè na'-na' ngodâ ka sè towa'an, ka ghuruna, ka eppa'na, poko'en ka sè lebbi towa'an, ara ngangghuy bhâsa krama, ya. Nah, bhâsa ngoko bân bhâsa krama rèya bânnè pèra' dhâlemma acator sè èangghuy. Tapè anggota bhâdhân rèya, sadhâjâna anggota bhâdhân rèya bâdâ bhâsa kramana. Contona, ya, mata. Mata, ara mata kan bhâsa kasarra mata. Tapè mon bhâsa kramana otabâ bhâsa alossa rèya soca. Bâdâ èlong. Ara èlong bhâsa kramana pangambung. Pèpè rèya ambungan. Terros sampè' dâ' bâbâ, sampè' ka soko rèya bâdâ oca' kramana, ya. Dhâddhi, sadhâjâna bâdâ oca' kramana otabâ bâdâ oca' alossa. Contona, bâ'na acatora ka sè towa'an otabâ ka mbana, ka ayana, ka ebhuna, misalkan, è cèthagghâ bâdâ ghedâ'na. Cèthag kan bhâsa kramana rèya kan sèra. Dhâddhi, mon ka sè towa'an ta' ollè ngoca' cèthag. Misalkan, "Bâ, bâ'na cèthagghâ bâdâ ghedâ'na jârèya, Bâ? Bâdâ apana jârèya, Bâ?" Nah, ta' ollè ngoca' arowa. Bârâmma carana? Nah, carana kodhu ngangghuy bhâsa krama, abhâsa, ya, ngangghuy kata sè alos. Contona, Bâ, otabâ Agung, Agung ra Mbâ, ya. Mon Agung, mon Mbâ lakè' ra Agung Potra. Misalkan, Gung, otabâ ngoca' Mbâ padâ bhâi ta' apa-apa. Bâ, sampèyan, otabâ panjhennengngan, otabâ ajunan, ara ngangghuy bhâsa anu, ya, bhâsa krama. Bâ, sampèyan neng è sèrana bâdâ ghedâ'na. È sèran, bânnè neng è cèthagghâ. Dhâggi' ngoca' cèthagghâ, ta' ollè, ya. Rowa nyamana mon ghi' cèthag, rowa ghi' ngangghuy bhâsa ngoko otabâ bhâsa kasar, ya. Dhâddhi, mon ka sè towa'an ngangghuy bhâsa alos otabâ bhâsa krama. Mon padâna na' ngodâna, ya terserah, ta' apa-apa, ngangghuy bhâsa ngoko. Misalkan, "Dân, bâ'na entara dâ' emma?" Nah, ya kan, bâ'na, bâ'na ra kan ghi' ngangghuy bhâsa ngoko otabâ kasar. Tapè mon la èobâ ka bhâsa krama, bâ'na rowa sampèyan. Engko' kaulâ, ya. Arowa bhâsa krama, ya, bhâsa alos. Jadi, nanti kalian perhatikan di dalam tabel itu, di sana ada bhâsa ngoko bân bhâsa kramana anggota bhâdhân. Di sana bâdâ mata, bâdâ èlong, bâdâ pèpè, bân sakabbhiyânna, ya. Sudah ada bhâsa kramana otabâ bâdâ bhâsa alossa, ya. Sampai di sini sudah ngerti semua, ya. Nah, jadi mon bhâsa krama rèya padâ bi' bhâsa alos otabâ bhâsa èngghi enten, èngghi bhunten, ya. Dah, untuk tugasnya, kalian nanti baca dulu, ya, hafalkan di antara 1 sampai 20 di dalam tabel itu bhâsa ngoko bi' bhâsa krama. Nanti tugasnya kalian buat video, ya, buat video. Terus kalian hafalkan paling sedikit saja, paling sedikit itu lima. Atau ya maksimal dah, maksimal lima dah. Nggak usah banyak-banyak, lima, hafalkan. Nanti kalian buat video. Contohnya, mata, oca' kramana soca, èlong, bhâsa kramana pangambung, dan seterusnya, ya. Jadi sampai lima. Nanti tugasnya buat video dengan menghafal sebanyak lima, ya. Nanti langsung kirim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.